Tootlikkus võib vahel tunduda selline natukene keeruline või bürokraatlik termin. Midagi sellist, mida poliitikud armastavad rõhutada, mida korrutavad arengukavad. Kuid tegelikult on see selline hästi igapäevane lihtne küsimus. Kuidas oma aega paremini rakendada, kuidas suuremat palka teenida. Ja sama lihtne on see tegelikult ka ühe ettevõtte või isegi terve riigi tasandil. Me võime alati asju teha nii, nagu tegid meie isad, emad, vanaemad, vanaisad. Aga milleks, kui me saame teha asju kiiremini, lihtsamalt, vähema vaevaga, rohkem ja kvaliteetsemalt? Kui me teeme õiged asju ja me teeme asju õigesti, siis see võimaldab nii indiviididel, ettevõtetel kui ka kogu ühiskonnal vabastada oma igapäevase tegevuse arvelt täiendavaid ressursse. Kui näiteks ettevõtted ei suudaks tootlikkust järjepidevalt tõsta, tegeleksid nad ainult oma eksistentsiaalsete probleemide lahendamisega. Samas, aga tootlikkuse kasvuga vabanevad sisemised ressursid igapäevaste toimetuste raamest ning selle arvelt on ettevõtetel võimalik asuda innovaatilist tulevikku kujundama. Kindlasti ei ole tootlikkus vaid inimese asendamine masinaga. Selles palju olulisem on minu jaoks küsimus, kuidas oma töö eest rohkem teenida. Ja selleks peab loomulikult olema alus, olgu siis meie toodete, teenuste kvaliteet, disain, nende keerukus. Aga kui me kõik selles kollektiivselt edukad oleme, siis ühel päeval saamegi sellise jõuka riigi, kus on kõigil hea elada.